Dhâddhi dhâri parkara malarat, pan èpaghâmpang ta' abhâreng kalabân lutfun minallah, nèka nyambi bahaya. Mèntara sabhârâng din budina ma'al lutfi wal afiyah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا يا الله، الطف بي في تيسير كل عسير. الطف maparènga lutfun. Al-lutfu ka'dinto ma'nana kalem, ta' kasar. Ghi jhughân al-lutfu ka'dinto sakabbhina paparèngnga ajunan Allah, manabi ta' abhâreng kalabân lutfun minallah, ka'dinto dhâddhi ta' saè ka bâbâ. Ta' saè. Maka al-lutfu ka'dinto sesuai kalabân okoran. Karena ma'nana al-latif ka'dinto imma khabir, cè' paham segala sesuatu, imma latif ka'dinto otabâ ka'dinto sè nèserran, otabâ sè kènè', jhughân latif terkadang ma'na latif kènè', nèserran, sè cè' onènga segala sesuatu, termasuk al-lutfu ka'dinto dâtengnga parkara sesuai kalabân takaran. Bi kalabân kaulâ. Ghi ma'nana kalemma. Ta' kasar dâteng. Moghâ makalem ajunan bi kalabân kaulâ. Fi taisiri kulli asir, è dâlem maghâmpang sabbhân-sabbhân sè malarat. Dhâddhi dhâri parkara malarat, pan èpaghâmpang ta' abhâreng kalabân lutfun minallah, nèka nyambi bahaya. Dhâri mèskèn ka soghi, mon ta' abhâreng kalabân lutfun minallah, maka biyasana manabi setiap du'a bib habib ulama nèka ma'al lutfi wal afiyah. Mèntara sabhârâng din budina ma'al lutfi wal afiyah. Fa inna taisira kulli asirin alaika yasir, maka saongghuna ponapa maghâmpang sabbhân-sabbhân sè malarat, alaika ing attasè ajunan, yasirun panèka sè ghâmpang. Wa as'alukal yusra, bân nyo'on abdhina ka dâ' ajunan al yusra, dâ' ka kaghâmpangan, wal mu'afata, bân kasalameddhân fid dunya wal akhirah. È dâlem dhunnya. Allahumma a'fu anni fa innaka afuwun karim. Moghâ nyapora ajunan anni dhâri abdhina, fa innaka, maka saongghuna pasèra ajunan panèka dzat sè maha nyapora, karimun, sè lambâ', sè bellas. Karim, yakni sè lambâ'. Allahumma ya Allah, tahhir, moghâ masoccè ajunan qalbi dâ' ka atè abdhina minan nifaqi, dhâri kamonafèkan. Mapaddhâng parkara sè laèn dhâri atè. Wa amali, bân dâ' ka amal kaulâ, minar riya'i, dhâri riya'. Wa lisani, bân dâ' ka, ai tahhir lisani, bân dâ' ka lisan abdhina, minal kadzibi, dhâri lajâk. Wa aini, bân mata abdhina, minal khiyana, dhâri khiyana. Fa innaka, maka saongghuna ajunan, ta'lamu, panèka onèng ajunan, kha'inatal a'yuni, dâ' ka khiyanata bânnya'-bânnya' mata. Yakni khiyanata mata, imma ngèco' pandangan sè ta' ollè, otabâ alèrèk kaangghuy ngèna'aghi orèng, kan bâdâ lèrèk kan, dep-kedep nèka. Wa ma, bân bhârâng, tukhfi, sè masamar, as-suduru, ponapa bânnya'-bânnya' atè otabâ dâdâ. Allahumma ya Allah, urzuq, moghâ aparènga rejekkè ajunan ni dâ' ka abdhina ainaini, dâ' duwâ' soca, hattolataini. Sè hattol kaduwâna, hattol ka'dinto ghâmpang nangès. Ghâmpang. Tasfiyanil qalbi, sè mabârâs ponapa ka'dissa ainain. Al-qalba, dâ' ka atè, bi dzurufid dumu'i, kalabân cap-capanna aèng mata. Min khasyatik, dhâri tako' dâ' ajunan. Qabla an takuna dumu'u daman, sabellum kodhu bâdâ ponapa bânnya'-bânnya' aèng mata daman panèka dârâ. Mon orèng nangès aèng mata dârâ, nèka artèna sudah menjadi bubur. Napa? Nasi sudah menjadi bubur. La, èng bhâsana manabi neng è puisi, sudah diambil orang lain, padahal lambâ' bâ'na andi' kasempadhân. Sè waktu jhuwâ bâ'na ngabâlâ'â, jhân ongghu ta' dhâddhi bân kakè, adâ' dhâddhi bân orèng. Tinggal tangis, tangisan air mata darah. Wal adrasu jamra, bân bânnya'-bânnya' adras. Al-adras ka'dinto ghighi gherrem. Jamrah dâ' ka Jamrah, Mardah. Dâ' ka Mardah. Dâ' remma mè' èkoca' dhâddhi min syiddatil adzab. Dâri sangatta adzab. Du'a ca'na lambâ'. Ah, bhender kah Rasulullah tako' dâ' nèka? Tako' adzab, tako' tangisan darah dan lain sebagainya. Maka è ka'dinto èkoca'aghi, "Wa hadza ta'limun lil ummah." Tidak semua doa Rasulullah, karena doa Rasulullah andi' dosa, punten. Nyo'on sapora pola kèng andi' dosa seumpamana, punten. Ta'limun lil ummah. Nah, ketika itu ta'limun lil ummah. Allahumma ya Allah, afini, moghâ salamet ajunan nèka ka abdhina fi qudratika, è dâlem potosanna qudrah ka'dinto, imma ma'na kakobâsa'anna, otabâ ma'na nèka pastèna. Bi qudratika au fima qadaitahu alayya. Dhâddhi bâdâ au è dâlem syarana. Fi qudratika, è dâlem kakobâsa'anna ajunan, otabâ è dâlem pastèna ajunan. Wa adkhilni, bân moghâ mamaso' ajunan nèka abdhina fi rahmatika, è dâlem kabellasânna ajunan. Waqdi, bân moghâ motosa ajunan. Ajali, dâ' ka ajhâlla. Oh, ding, yani. Abdhina fi ta'atika, è dâlem ato'adhâ ajunan. Wakhtim li bi khairi amali, bân di-modi aghâbâyâ din-budin ajunan. Li, è kandi' abdhina, bi khairi amali, kalabân palèng bhâghussa kalakowan abdhina. Waj'al thawabahul jannah, bân moghâ dhâddhiyâghina ajunan thawabahu, dâ' ka ghânjhârânna khaira amal, al-jannata, dâ' sowarghâ. Bâri' mata. Ta' obâ bâktona. Allahumma aghnini bil ilmi, moghâ masoghiyâ pasèra ajunan nèka ka abdhina bil ilmi, kalabân èlmo. Bânnè kalabân dhunnya. Èlmo. Idh laisal ghina illa bih, wa huwal qutbu alaihil madar. Ponca' kakaja'an manabi andi' èlmo, cè'. Wa zayyinni bil hilmi, bân moghâ ahiyasa ajunan nèka abdhina bil hilmi, kalabân hilm, ta' pegghel. Wa akrimni bit taqwa, bân moghâ mamolja ajunan nèka abdhina bit taqwa, kalabân taqwa. Wa jammilni bil afiyah, bân moghâ maghântheng ajunan nèka abdhina bil afiyah, kalabân sehat. Kalabân salamet atau sehat.